la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashabi anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Definisi ilmu tasawuf telah dibuat oleh ramai ahli tasawuf. Tapi definisi tasawuf yang sangat mudah untuk kita fahami ialah definisi yang diutarakan oleh Syekh Maulana Zakaria Kandahlawi dalam kitabnya Asy-Syari'ah wa Tariqah. Beliau mendefinisikan ilmu tasawuf itu ialah ilmu ihsan. Ihsan yang disebut oleh Rasulullah SAW dalam hadisnya, ihsan ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Jika anda tidak seolah-olah lagi melihatnya, sesungguhnya anda akan terasa Allah memantau melihat diri anda. Jadi berdasarkan pandangan Maulana Zakaria Kandahlawi, tasawuf itu ialah ilmu yang berkaitan dengan ihsan, yang menjadi asas agama yang ketiga yang telah dijelaskan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad SAW. Dan kita semua tentu masih ingat hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar, di mana Jibril alaihissalam bertanya kepada Rasulullah 3 perkara. Mal Islam, apa itu Islam? Dijawab oleh Rasulullah dengan rukun Islam yang 5. Kemudian Jibril bertanya tentang iman, Rasulullah jawab dengan rukun iman yang 6. Dan akhirnya Jibril bertanya tentang ihsan, maka Rasulullah bersabda, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi kesimpulannya, menurut Syekh Maulana Zakaria Kandahlawi, ilmu tasawuf itu ialah ilmu yang berkaitan dengan ihsan. Tapi beliau menegaskan seterusnya, ausammi bima syi'ta. Kalau anda tidak mau gunakan dengan istilah ihsan, istilah tasawuf, sammi bima syi'ta, namakan nasya ilmu tasawuf itu dengan apa-apa juga istilah. Fa innaha alfadun mukhtalifatun wal maqsudu wahidun. Karena semuanya itu istilah-istilah atau istilah-istilah dipakai untuk merujuk kepada ilmu tasawuf itu berbeza-beza, tapi wal maqsudu wahidun, maksudnya ialah satu, bahawa ilmu tasawuf itu ialah ilmu yang menjelaskan tentang ihsan. Karena itu ada ulama yang menyebutkan ilmu tasawuf itu ialah ilmu hakikat. Karena seorang yang sampai ke tingkat ihsan dikenali juga sebagai orang yang sampai ke tingkat hakikat. Dan hakikat juga pernah disebut banyak disebut oleh Allah dalam Quran, juga pernah disebut oleh Rasulullah SAW. Rasulullah pernah bersabda kepada seorang sahabat bernama Harisah bin Malik, ya Harisah, inna likulli syai'in haqiqatan wa ma haqiqatu qaulika. Ya Harisah, sesungguhnya tiap-tiap satu itu ada hakikatnya. Apakah hakikat ucapanmu bahawa engkau amantu billah haqqan, bahawa engkau mengakui telah beriman kepada Allah sampai kepada hakikat imannya sebenar. Jadi ini salah satu hadis yang menerangkan tentang hakikat, dan hakikat ilmu hakikat inilah ilmu tasawuf. Begitu juga dalam Quran memang banyak ya, di sana sini terdapat mengenai ilmu hakikat. Misalnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, bismillahirrahmanirrahim, awalam yara ila tayri fawqahum safatin wa yakbitna ma yumsikuhunna illa rahman. Mengapa manusia itu tidak mau melihat burung yang terbang di atas kepala mereka,
mengembangkan sayap, mengincupkan sayap, ma yumsikuhunna illa rahman. Tidak ada yang menerbangkan burung itu kecuali Allah yang bersifat Ar-Rahman. Jadi Allah terangkan di dalam ayat ini tentang hakikat perbuatan burung terbang. Begitu juga lah perbuatan seluruh makhluk dipandang dari segi hakikat adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah tasawuf. Dengan lain kata, ilmu tasawuf ini adalah merupakan peningkatan Islam dan iman. Bila Islam dan iman itu diamalkan, ini dikatakan sebagai apa yang dinamakan syariat. Bila syariat ini diamalkan, insya-Allah Allah akan sampaikan ke tingkat ihsan atau ke tingkat hakikat. Ada orang-orang sufi yang menjelaskan hubungan antara Islam, iman dan ihsan, antara syariat dengan hakikat. Antaranya Syekh Zarruq, seorang ulama tasawuf daripada Maghribi, meninggal dunia tahun 899. Beliau mengatakan asy-syari'atu an ta'budahu wat tariqatu an taqsudahu wa tahdurahu wal haqiqatu an tashhadahu. Syariat itu Anda beribadat kepada Allah dengan ilmu Islam dan iman, dengan ilmu Islam dan iman, dengan fiqh dan tauhid. Wat tariqatu an taqsudahu wa tahdurahu. Tarekat itu ialah hati Anda bertujuan hanya Allah semata-mata, sehingga Allah itu hadir dalam hati. Wal haqiqatu an tashhadahu, dan hakikat itu hati Anda musyahadah terhadap Allah seperti yang Allah sebutkan dalam Quran. Seperti yang Allah sebutkan dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian yang di langit maupun di bumi maupun dalam peredaran masa malam dan siang terdapat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan Allah, kesembuhan Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan roh, pandangan hati ulul albab. Jadi ketika itu ulul albab dikurniakan oleh Allah musyahadah terhadap ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut atau tersirat dalam semua kejadian. Jadi ketika itulah golongan ulul albab disampaikan Allah ke tingkat ihsan, seperti yang disebut oleh Rasulullah SAW. Karena itu setengah ulama tasawuf mendefinisikan musyahadah. Al-musyahadatu hiya ru'yatul ayatil haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian dengan basirah atau pandangan hati atau pandangan roh, tanpa ada keraguan, kerana orang tersebut memandangnya seperti, melihatnya seperti juga melihat dengan mata kepala. Jadi inilah dikatakan musyahadah. Jadi bila kita mau memahami musyahadah seperti yang didefinisikan dalam oleh ulama ini, kita refer kepada hadis tadi, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah Anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihat. Seolah-olah melihatnya, inilah musyahadah. Kenapa Rasulullah mengatakan seolah-olah melihat? Karena tidak melihat zat Allah. Yang dilihat hanyalah ayat-ayat kewujudan zat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu disebut seolah-olah. Karena apa yang kita telah pahami daripada pandangan ulama ahli sunnah wal jamaah, bahawa ulama ahli sunnah wal jamaah seluruhnya telah mengijma'kan
bahawa zat Allah tidak boleh dilihat sama sekali dengan mata kepala maupun dengan mata hati. Ini ada ditegaskan oleh Imam Syuuti dalam kitabnya Ta'yidul Haqiqatil Aliyah. Jadi apa yang dimaksudkan oleh Rasulullah, anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Yang dilihat oleh hamba Allah yang disampaikan ke tingkat ihsan hanyalah ayat-ayat Allah ketika mereka berada dalam keadaan musyahadah. Kerana itulah maksud seolah-olah melihat Allah itu tidak melihat dengan mata hati, tidak melihat dengan mata kepala. Kedua-dua penglihatan itu tidak nampak zat Allah. Kerana zat Allah disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, laisa kamislihi syai'un, tak ada sesuatu yang serupa dengan Allah, zat Allah. Jadi tak boleh dikenal, tak boleh disamakan, tak boleh dibanding, tak boleh apa saja. Sebab itulah setinggi-tinggi kita mengenal Allah ialah sampai ke tingkat musyahadah, iaitu melihat ayat-ayat Allah yang tersirat di dalam semua kejadian, iaitu di alam malakut. Kerana segala kejadian yang kita nampak ni, ini dinamakan alam syahadah atau alam mulki. Lapisan dalamnya disebut sebagai alam malakut. Bismillahirrahmanirrahim. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Maka maha suci Allah di dalam genggaman kodrat iradatnya, malakut tiap-tiap sesuatu. Jadi tiap-tiap sesuatu kejadian yang kita nampak ni ada malakutnya, iaitu lapisan dalamnya yang kita tak nampak. Di dalam alam malakut inilah ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan hati atau pandangan roh. Dan ketika itulah maka ilmu orang tersebut, ilmu tentang tauhid orang tersebut ditingkatkan oleh Allah kepada ma'rifatullah atau ilmu yakin. Atau ilmu yakin. Sebab itu Rasulullah pernah bersabda, al-ilmu ilmani, ilmun sabitun fil qalbi, fadzalika ilmun nafi, ma ilmun fil lisan, fadzaka hujjatullah ala ibadi. Maksudnya ilmu tentang Islam itu ada dua ilmu. Yang pertama ilmu di dalam hati, itulah ilmu nafi. Yang kedua ilmu di lidah. Ilmu di lidah itulah yang Allah jadikan ukuran untuk menentukan nasib seseorang di akhirat nanti. Kalau baik dimasukkan ke surga, kalau jahat dimasukkan ke neraka. Jadi kita perlu tumpukan perhatian kita kepada ilmu dalam hati. Itulah kata Rasulullah ilmu nafi. Inilah ilmu yang disebut dalam surah At-Takatsur dengan sebutan ilmu yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim. Bahkan wahai manusia yang suka mengumpul harta siang dan malam hingga melupakan hari akhirat, sekiranya kamu ada ilmu yakin, nescaya kamu nampak neraka. Bila kamu nampak neraka, barulah kamu berhenti daripada mengumpul harta seperti sekarang. Jadi ilmu yakin, ya, ilmu yakin inilah dapat dicapai apabila seorang itu sampai ke tingkat ihsan. Itulah derajat tasawuf, itulah ilmu tasawuf. Jadi dari segi ilmu tasawuf ini meningkatkan ilmu yang kita dapat merusi akal kepada ilmu dalam hati yang kita dapat secara wahbi, secara lempahan atau kurniaan terus daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ilmu ini jugalah, ilmu yakin ini diistilahkan dengan banyak istilah. Ilmu laduni itu juga ilmu yakin. Ilmu wahbi itu juga ilmu yakin atau makrifah. Makrifah begitu juga disebut sebagai banyak lagi lah ilmu zauqi. Ilmu zauqi. Karena apabila seorang itu dikurniakan oleh Allah ke tingkat ihsan, seolah-olah melihat Allah, dia akan terasa, zahir dan batinnya akan terasa seperti yang Allah sebut dalam ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim.
taksairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Menggigil, menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada kebesaran Allah. Kemudian Allah tukarkan rasa takut itu, rasa takut dalam hati itu dengan rasa tenang. Hati jadi lembut, seluruh anggota jadi stabil. Ini penegasan Allah ini adalah berkaitan dengan pengalaman ataupun apa yang disebut rasa begitu hebat berlaku dalam jasmani dan rohani orang tersebut, yang apabila seorang itu sampai ke tingkat ihsan. Dan apabila kita menyebut seorang yang sampai tingkat ihsan ini, saya teringat pandangan seorang ahli hadis, yaitu Ibnu Rajab Hambali. Beliau telah menegaskan dalam kitabnya Jami'ul Ulum wal Hikam bahawa apabila seorang itu disampaikan Allah ke tingkat ihsan, maka orang tersebut akan melalui 2 tahap. Maknanya seorang yang sampai ke tingkat tasawuf akan menjadi seorang sufi itu akan melalui 2 tahap. Tahap yang pertama ialah seperti yang Rasulullah sebut, anta budallah ka'annaka tarahu. Beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Ketika ini orang tersebut dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah atau ilmu yakin atau ilmu zauqi atau ilmu mukasyafah atau ilmu kasyaf atau ulum al-mukasyafah. Dan ketika ini kata Ibn Rajab, orang tersebut sedang difanakan oleh Allah. Karena itulah orang tersebut terasa seolah-olah melihat Allah. Tapi bila seorang itu melalui proses fana, maka fana itu tak akan kekal. Mungkin dalam sekejap masa Allah keluarkan daripada fana. Sebab itulah Rasulullah sebut, fa in lam takun tarahu, sekiranya anda tidak lagi terasa seolah-olah melihat Allah, fa innahu yaraka, fa innahu yaraka, sesungguhnya anda akan terasa Allah sentiasa memantau diri anda. Ini menurut Ibnu Rajab Hambali. Tahap yang kedua, tahap sampurnya perjalanan rohani orang yang sampai ke tingkat ihsan, yaitu Allah letakkan dalam keadaan baqa billah. Jadi di tahap pertama orang tersebut kata Ibnu Rajab dikenali sebagai arif naqis. Al-arif al-naqis. Al-arif kerana Allah kurniakan kepada orang tersebut ma'rifatullah. Naqis karena sifat kehambaannya tidak sempurna. Seorang yang difanakan oleh Allah, maka dia tidak akan dapat melakukan apa saja perintah Allah. Contohnya seperti Ashabul Kahfi difanakan oleh Allah 309 tahun. Selama 309 tahun mereka tidak melakukan apa yang Allah perintah, tapi tidak berdosa. Sesudah Ashabul Kahfi sedar, itulah dinamakan kesedaran, itulah Allah letakkan mereka dalam keadaan baqa billah, dan Allah wafatkan dalam keadaan baqa billah. Jadi begitulah kata Ibnu Rajab Hambali, bila sampai kepada fa ilam takun taru fa innahu yaraka, maka orang tersebut berada dalam keadaan baqa billah, maka dia menjadi arif al-kamil atau apa yang dinamakan insanul kamil. Jadi kesimpulannya, ilmu tasawuf ialah ilmu yang dapat meningkatkan seseorang daripada tingkat Islam, tingkat iman ke tingkat ihsan, menjadi seorang hamba Allah yang sempurna. Ya Rasul salam alaik, ya Habib salam